16 пӑр лапамӗ, 10 хоккей лаптӑкӗ, 46 йӗлтӗр йӗрӗ. Хӗллехи канмалли кунсенче никама та кичем пулмӗ, уйрӑмах ачасене. Шупашкар хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑхӑт усӑллӑ та кӑмӑллӑ ирттӗр тесе кашни пӗлӳ ҫурчӗ ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсемпе пӗрлех ачасен хӗллехи каникулӗсем пуҫланӗҫ. Ҫак вӑхӑта кашни ача хӑйне килӗшнӗ пек ирттерме пултарӗ. Йӗлтӗрпе е конькипе, спортзалта е бассейнра. Кӑрлач уйӑхӗн 3-мӗшӗнчен пуҫласа 12-мӗшӗччен вара тӗп хулари вӗрентӳ учрежденийӗсенче 20-е яхӑн лагерь ӗҫлӗ. Вӗсем 1000 ытла ачана йышӑнма пултарӗҫ. «Кванториум» технопаркра та ҫанӑ тавӑрсах пӗлӳ тӗнчипе утнӑ хастарсене пуян программа кӗтет. Сӑмах май, унта хӗллехи каникул вӑхӑтӗнче иртекен ӑсталӑх класӗсене пӗтӗм ҫемйипе хутшӑнма май пулӗ. Унсӑр пуҫне «Березка» лагерьте те профиль сменисем пулӗҫ. Тӗплӗнрех Шупашкар хула администрацийӗн сайтӗнче пӗлме пултаратӑр.